hir ketan jok jeng khapen khiruni ka chilenga tawar pelong thengpi ke krep Longley phuve ka phansi 4-lane compensation atangka ki PG phan wo phong tirang hema soratum ka chuningri Bogajana Long Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen kaching thura sai ke deng jia phan long e ke som la pen kakupon Amar Jiwan adawai kinang jia tuma phan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji Lapenan parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nang ke pathon kok mate home delivery awar sai setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Nili kuan lo ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu jian culu celang lo sita mimi la pentenon ilitum karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak kesu pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo gastrica kesu pen inangan ingkan dolo sita gomnana adawai kapusan si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan chupik lo ador kesu adawai chupik lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jiwan ko Abangso Ayurvedic adawai kicu pen pai ciklo jonian bang nili cutang lo Abangso kicu pen nili ang thek cilong si non nili kicu kijun da cu mucor lo nili ning kikru kathok vai kisu lapen ke pokso pokang la katuk vianta non ni pon promotion si nili cethek long lo Plardak pen kachini jia phan Troxy 5 hini tro ho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Kardom bini prime time birta long pen ile sangpi marvelous rong pharpi nonar juik tha birta angton pen Pinini phaing koira Troxy arni anar lo por phai isira chitima por malom pen ni jangkar benglong arlo jengkha pen khironi ka chelenga towar pialong tumon ke thepik pen ajok towar pialong thengpi ke krep dun pen ajok malom so por waratum ka cheleng ki sung ka chetong na Pinila bangso tomon ke theki wang pen jeng khapen khiruni ka cheleng atwar pialong thengpi ke thei hai hui krepsi malom so por anke bangso towar pi ka cheleng abratum sangnang koklo Athema towar pialong thengpi ke babchot kali halapuri hingame archok ke krepen ke danglok towar pialong amat rihingame ke bab hai hui pen ajok sitame bratum pen malom so por anke along pen along chington pon nang koklo Laben bangso tumon kit hikiwang malom suveda porang pong huchitame pinangana hem asarnu kana hogdun tame dolo pusi birta longpong Tomon herai pen pidi borphai baji sirai midening koy lomsi laso atumon wang banchego la pen tomon nang lele prang mesu tum student tumanam ta alert pilong ke school tamde pasuti lo adhak tuman ahem bache damlo pipo tumanam paching thum lo pena adhak to somar tumpen teacher kadu kawe tumpen dak than bang tumpen itum la dungarai isi ka cepa dak si cepa chong damlo Dong kamu kampen wiki be la pen khiruni pen mohanteron Karbiang Long live Dipu LAC angkang Dhanseri MAC constituency Habjan number 1 section 6 Rongplimplam Bazar long kedo chiri hinia longle 4-lane compensation atangka longle hem phuve ka phansi pinangji puse ahem asor tumpen Karbiang Autonomous Council atuma phan kachuning pado Rongplimplam Bazar long kedo chiri hini longle serial number 533 pata number 4 dag number 15 serial number 534 pata number 9 dag number 16 lapen serial number 558 pata number 3 dag number 4 ke Karlitang Bonglong terang asupo adagwam Karlitang Vopong terang atum along lebinon
Lasila so puthak kedam tang suri hini ra ingko ra hini pai pai chiklo ni phai narkep arni Land and Revenue Joint Secretary Tensing Rong Piari deng ipak complaint letter pajirdam. Sita laso complaint na puthak piniar niyan ta thang action ta kabedera jok pinian ke kang hong dorsi birta hong jailong an bang nang koklo pusi wo phong tirang a hemasor tumpen pachini pon. Prangsi Karbi Anglong live kala naman kardom pachirlo. Doni ligido ke dak rong plam dilai rong plam hawar. Homosti bangke lapuhi bangke dhonsuri lapen holapu bangke borjan homosti sipuri lapen la bangke rong plam bazar lo la rong plam bazar lo bangsu anglong olong aprang ke dak wofong terang pu amunit si ladak rong cukim lo mane hem cukim lo alangli bonglong terang supo wofong terang si labang suang long olong hem cukim lo lapen alangli hem cukim dat pen bokajan sisiai long alangli dak pen sakuri long lo jok dak pen dam cui lo labang so pi bangke ladak alangli labang so long li bitikang kok lo ladak pen ladak alangli ik noro terang lapen alangli asar buralo bonglong terang dolang halat suhut halang tu masih labang so long lagi palang ipa. Lasi ajara bidi penoi ahok pet along le hem pu binong atunta along le nama bangke kachilong dun vek nang jiaron du binong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Revenue EM Amar Singh Tiso lapen Revenue Joint Secretariat tum labang solam RDP ponra ahok pet ahem pu atu aphan kang hon kang jin so pen kachilong vek nang jialong le nam kipi pon ji aphan si chuningri padikrim lo pusi karlidang vo phong tirang asupo akleng anan tirang pen pachini. Lapen apia bangke ladak longli cetak lo longli ke cetak hu ladak wofong terang apan ciri hini longli pandong pilo ciri hini longli pandong pipen ciri si bangke Karbi Anglong Autonomous Council atempen la bojar kim diat pusi pulo lapen ciri si bangke la biara longli hen lo la ni nangli tempan screen longli paklang alongli la hen lo la sin non lama bang mungke la bang so longli adim non bangke 4 line tum parlo pondet lo lasi labang so 4 line ke parlo pondet lo te dak sarkar pen mane government men ke pathik pon labang so compensation atangka sitami chilong do nei polo sitami nona bang ke lapson kalidat pipot ma pulote ladak bang ke nona bang ke anut ka preksi bazar long le long sitami anut ka preksi amen che thap thorlo lapen lapu abera long le sitami chiri silong le sitami anut ka preksi amen che thap dat lo rang ahema sora tum pen alang tum ki pu bang ke ajat penon sitame kanghon lapen kajin supen longlem pu binong lo aposi Karbi Anglong Autonomous Council tu macher vestame masavet stame labang so 4 line compensation tangka nang PS asonte posi alang le tu penon ka chuningri padikrim lo Bukajan pen anan tirang Karbi Anglong live. Bukajan subdivision ang kangrara phan arni kemi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen pinijang mini phai ingkora troxiarni prek jamadema long kaching thrason akimi ahem kikim jia phan long eke sompon lapen sonni kikim tang ahem kangpu pon abirta longpon Bukajan subdivision ang kang da adang kit hitan pen munit monor nang ki bat bomalong akinang sonta nang dubom theglong si pinyada por phai kri siapor sukhanjan plywood along akimi nursing college ahem kikim jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long e somponlo labangso phijong tangka sikakuti hini pen kikim tang ahem kimi multi purpose activity center building ahem kimi tame CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu ponlo la sophie malom so isi radamai ke paman nalong Karbi Anglong RSS samai phu harsing teron pen kachepai phu amai long aluhi sar paman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly Deputy Dr. Numal Mumin MP Horen Singh Be EM MEC lapen penangan ke thigeding tum chetong don adun thu por phai sia por Bukajan Eastern Karbi Anglong College along Science Laboratory Building ahem kimi Education EM Richard Tokbi pen chipaim hu ponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu pondo Bukajan pen anantirang Karbi Anglong live Assam mala scheme pen mesen iksib lepen ajam ke theatowar tumpreng pen hamren sumupong adak ki hutponji aphan pangdak pontanglo
Bangso tawar jong si semar ponlote hala bangso ra tum setame mesen ka cheleng awar sai longpon po. Bangso birta ke longpen hawarara tum pen ningkarong cepaklang pon. West Karbi Anglong District Hamren rong supi kapalejia phan pinangan atawar do. Bonda kapalejia tawar bang ke mesen kavilapen ajam ke theklong atawar kali de jok pinangan kisung dolo. Bonda non Assam mala scheme pen tumpreng hawar pen sumupong lutponsi Hamren rong supi ka cheleng thora tawar ka semar ponjia phan pangdak pon tanglo. Bangso atawar ajam ke thilake meter inkoi pen inkoi rakhi an duji. Jongsi la bangso atawar tang denlote mulokbong linchika sumupong pen danglok Hamren rong supi along anta mesen atawar longpon po. Bangso budhak rong krep hwara tum ningkarong chipi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Kacharia tumpen danglok Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan kachuro pajirpon. Life ke lang rado ana phan isi berta ke me non piniarni non ngadak department hin pen pangdak ponlo je la ajam ke thepo mate non ke ilitum thek ponlong gari kache pek sung krung sita me non la so Assam mala la so tobar hupon po la ke Hamren district headquarter Hamren rong supi ka pelejia phan dongka tumpreng pen dak Hamren rong supi non la so tobar hupon po la pen ajam the opo na pen so tobar ka par lo ponji la ke non la tumpreng pen awang si dongka pen adak mulokbong la pen linchika sumupong la pen ha Hamren dak NEC towar long si pajit togon po la pen dam suti Hamren sitame krong put po la pen ajam ke the dak mesen towar ilitum long pon po. Kidam dang apor hud nilitum kidam kibang penangana kisungdo. Bonta non bangso Assam mala scheme nang kilipu abang ke nilitum rong krep hora datum abang ke ningarong parpiklo. Kari tiana ni tum sung pik asinon la so Asam kiwang lu pengen ni tum ningarong pik lo la si Karbi Anglong tim phana churu lo Prime Minister Chief Minister Himanta Biswa Sarma alang li phana churu lo la penge MP Horen Singh bi phana churu lo la penili tum Karbi Anglong tim long gedo kaching honai Dr. Tuliram Ronghang alang li tum la so awar sana ke deng pi so project na ke deng pi mesena join ni pen nilitum alang litum pan cururi te une nili pen curu part piglo ni rong piglo kon le Hamren pen tongka kon so towar kisung nola so Assam la pu nang pen nili rong piglo ni klong pen ni Bangso scheme nang ke dengpi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council Kacharia tuma phansitame rong krep ho aradatum kachuro pipajirpon. Tapi ni tu phan la Assam mila pen la sotowar nangke dengpi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kedang lok litum MP Horen Singh be la pen ni litum tim Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang sar ya nangke van pi la so ni tum han Assam mila pu towarna van pi ni tum ha sumupong pen ho tumpreng la sodak dak linchika mulokbong tu dongka tumpreng la sodak atwat an ka hinu pen non ni litum phan twat hepo nangke van pi kan ni tum ningarong lo Ningarong itu lo nilita. Ningarong lo di. Ningarong lo. Banang wan pitek lo di tum tak sabtu sudah tum ta sababar sai ni tum talongon lo. Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live. Tande pini prime time berta bangke la ponse kangton eglo domit hakme kardom.